Karbi Anglong pen Nagalena hoy Longle Alamki aputhak vusikni phai krisir ke barni sangpi ong phuing tipi pen pherang ke mai ke pha pherang ke mai along sangpi ong phuing tipi pen lam ki jai pon ke Nagalena hoy along inod naga moni pen sangpi ong phuing tipi atum Longle Alam pen casting thanlo laswa hot council pen pupu phanta Longle chiri pharoner kep thaklo bonta sangpi ong phuing tipi bang kroi kredasi chesonglo laswa ka chesong hot karbilo charia song Simeon rong pharla pen kapre hamphang song tumta chesong dunno bonta vusikni phai krener kebarni Longle hempu sangpi omphuing tipia long kacharab dun estarson tiso la pen jerjar ingti ka thara tumpen pen Longle ka chihumri dama hot karbilo charia song KSA maiphu Simeon rong pharla pen arya sanghwa tumpen je kompet si estarson tiso la pen jerjar ingti ka thara tum aphan Areng Ahu kapaso Lapen karbilo charia song kongchun bang thamas rong pita sangpi omphu ingtipia phan ke inut dalal pusi kipu aputhak ningduglo KSA pen KAWJF asong atuma phan kipu nang kokla ke lai chining leng biliat bepi Simeon rong pharla pen thamas rong pharatum dokok joini si amen klanglo karbilo charia song maiphu Simeon rong pharla pen arya sanghwatum kopia thesi estarson tiso lapen jerjar ingtiga thara tuma phan Areng Ahu kapasu lopusi kacharju ponthu council atum Nagalena munira phan Dokumen sa vipin pen Karbi Anglong alongli kethak lasi khai hejan pacharbo sai sedet japhan karbilo charia song amaiphu Simeon rongphar KAWJF biliat bepi atuma phan kachetong pen kachingki kachethan japhan Longle hemphu sangpi omphuing tipi pen kachuning report Longle improvement Longle aputhak laso nilitum non pelek heje pen nilitum ko ana bosor ne nilitum kes kechida pining non Ningkan Great Rock Suli Bomb lo Ningkan Great Rock Suli Bomb pen 2016 Jasmine PF pen si non nili long lelo pusi nili kichi dam lo nili kichi doghor lo non kam chiklem pom mahusi je non abang ke nili tum kote keitaman organization tum dak nili long nang kichi rabdun do lo nili long nang kichi rabdun ke do ajoine si lasi nili tum ko ano ni hada kami klemi cepaduk dam cepaduk lo la non nili long nang kicirap tu afrang pen je KSA Simeon aro la tum tan nili long ko ano ni la tum ta kam nang klem lo nang cepaduk dun lo sitami non ke nili chini lo je non ke buche la tum pan chini dak lo nili huktu rason si latum ke man det lo je la an je latum Longle enforcement ji la an je nang padikdar dun ji uke nili chini ne bon sita non ke chini dak lo je Simeon la pen ke violet bepi la hai atum si nili phan dak nang ke padikdar dun hala Nirmol Kumar T state anat belek heje hala tum council pen ko ana hajar Longle lo ne ciri pharo krener kep an along de pidet halatu mana ke padidar dun thekthesi pu neli nat neli karbipi neli hemepi ningkan kretrok si an neli ko ano ne ke cepaduk neli nat si non ke imit hanga munit si neli long nang ke cerap dun amunit si non abang ke latum si urtan neli phan ahutu rason si nang mandet lo la si non abang ke Simeon violet bepi atum tan nili long nang chimilai je phan nili long ke wang je phan si nili chuning ri long je la nili monit kam klem hada ke dam organization atum nang chipaduk dun atum an sitame la hai atum phan Areng Ahu ke paso tam ke palong la hai abang ke nili chichak che la pensi mo ke wang je arni sitame je la somsi nang ke dus mon alang bala somsi nili phan nili muni da putuma phan nang ke ther nang ke hawa lang pulote la Simeon KSA aro bang ke adai chen nang po je latum Areng ke paso ji Ahu ke paso ji lam kang tang pen nang chimilai le pen si latum la son thak si choklem po malang pulote la bang ke henodak po la sineli kadu ko be phanda tuning ri lo halada karbi atum ko ano ne haladak non enforcement ke do anatum phan sita meneli tuning ri lo je neli long neli men omphuing tipi je la so long nang chimili dun ji phan si neli tuning ri lo dak bang nang po neli phan ili tum karbi khai dak ko kadu ko beta neli phan nang cherap dun bet pen si ili tum kit la karbi ang long along de ili tum ke chirai dun thek je phan si neli kadu ko be phan da tuning ri lo
Thomson Rongpi om puing tipi ke dalar pusi neli phanang kipu sitame neli ladak dalar kali neli longle neli phelang neli honors lahorian nirmol kumar tea state lake neli longle lo lasi neli ke neli methang akam si ke chiklem neli ke dalar kali bele long ne thang amila mili ne thang tawe ne kachingki ne thang tawe je ne national highway tangka ta ne long onde lang ne high court pen ne dadak stay order ne di chewan de tanta council sor illegal pen si la phan payment pidet nili phan la anak ke oi nai la anak ke chine anta KSA atum la Simeon aro je Thomson Rongpi puneli phan dalar punangki pu bangke nili ta nili ning oi la so bangke nili long ajat loi nili long nili phanang khan vek nai la so la ma bangke la si nili phan dalar punangki pu ajoi ne ke kopi si nili dalar ke chuklem ma la so approve a promana bangke nili phanang pi vek nai nili phanang paklang ke vek nang ji la pen ke nili a hok alam si ke ning ji nili long le binong nili phelang binong la si nili non aroso hemepi karbi pi la si nili ningkan kret truck anta nili ka chesong nili long documents do add ajoy ne si ampe nili la so long le nili long vek nang ji nili dalar dakali ja takali pele pe nili ja mila mili tawe la si la so Thomson Rongpi nili phanang kan la so nangkar bok abangke nili chechak chi kalang lo neli adiman ke la ke lahorian nirmol kumar tea state board side ta la ke neli men neli long le la si neli ke long vek nang ji pusi neli abangke adiman no la ke naga pe nalam ki gedo po bangke la ke hok lo jet 2016 to November 29 ar ni si la ke Donesor Inti Joint Secretary Revenue Jas Kito Bo Mohosi la ke nang thak dak lo amasi neli je secretary ta pulo je la ke banga higher authority pen bangke thegi ding alam lo ni la bangke nang li da thak objection ta la ke nang li da pin edet po la si ke thegi ding alam arju nang kok pu pusi neli phanang ki po join ne si neli bangke kroi do nang kok lo neli hin pen bangke neli ke chidon non de je la ke neli men la ke neli se honor neli long le neli phelang binong la si neli bangke peli phan bangke neli hin pen bangke piek the pusi neli demand 100 bigha 1800 bigha 1870 1854 la si neli phan bangke council pe nang tha ka bangke lahorian tea state ke ompuing tipi Nirmor Kumar tea state ke pele kheje pusi neli phanang ki pu la swating pensi neli ke non lahorian tea state bangke neli bangke pangthai bom lo kam claim ik bom lo so se la KSA tama ke lang so si la non neli phan aprang neli phan la so long le nang pi pe ako ke je la son nang ke do khordun long le nang ke cherai dun Karbi atum je la son no son bangke neli bangke chini ne neli bangke thek long le seta moi non neli phan nang pi non jasmine pi a phisi la so long le nang ke do khordun bangke non bangke neli hutur po bangke non si neli bangke chichini dak lo na si la so dong bangke la so neli ke chepat du ka lo abangke majuk le ke chokche majuk le ke buji je sita la so long bangke de nang chi sai du nang po dak neli long wang nang po neli long nang chingki nang po Simeon na ben ni trok aprang la ke adibasi phansi chok lo jakate nili tum kam ke klema long si avi ting jer jat lo la pen ke kumara group ne ko sono ne la banga nili chin ne der lo la pen ke atumi ya bangke in nili tuma gela ili tum kam klem rap a group phansi ing hong pa mesi khala da mane ke ther ke hak mane ke sap la son si nili arjulong lo la si la son ke chipleng bangke ili tum it sivet a group aprang nili phan ko ano ne la hai tum ta ne ga support do na tum le pipo si mar alam karju si je la so hutru la so dusmon je nili phan ke ki peni den lo ma la ba ke nili bujin la si la Simeon biule ta tum ta nili long bangke wang si in non kichimili ji phan si nili ba ha chuning